Kuri uyu wa kane genekerezo rya 12 Nyakanga uno mwaka wa 2024 ishirahamwe RCF Nyunganira rikorera muri komine Rugombo ryakoze igikorwa cyo gutanga imfashanyo kuri bantahonikora igizwe n'ibikoresho by'ishure. Ewe RY'URWARUKA ntawe utokumviriza. Abanyeshure 150 nibo baronkejwe n'ishirahamwe RCF Nyunganira ibikoresho by'ishure. Ico gikorwa kikaba catewe iteka n'abasanzwe bajejwe ico gisata cyo gufatana mu nda muri RCF Nyunganira, abaserukira intwaro muri komine Rugombo ndetse n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD muri komine, hamwe n'abandi batandukanye basanzwe bahurikiye muri RCF Nyunganira. Uhagarariye ico gikorwa cyo guha bantahonikora ibikoresho by'ishure aratwiganira ibijanye n'ibyo bikorwa. Teguwe kuri iri genekerezo turamutse uyu munsi ngaha turamura abana tugomba ko batangura ishure, bari baruhijwe n'ibikoresho by'ishure na cyane amakaye n'amakaramu. Dufise kutonde abana baba 150 tugomba duhereze ibikoresho byo gutangura umwaka w'ishure uyu munsi, nkuko rero ubuyobozi bwabisabye. Ni nayo mpamvu mubona dukoraniye ngaha kugira ngo ico gikorwa tugishire mu ngiro. Abarundi baciye mu Kirundi ngo amaso yerekwa bike byinshi akabyibonera. Murabona ko twatewe iteka n'indongozi. Iki ni kimenyamenya cerekana ko ibikorwa dukora imbere y'amategeko biba bizwi kandi bishingiwe intahe, muri uku kuza kudufata mu mugongo no kudushigikira muri bino bikorwa. Reka twongere dukomera amashi indongozi zacu zo muri komine Rugombo. Akaba yashikirije ijambo ry'impanuro yatekerewe n'userukira RCF Nyunganira. Rero mu ijambo nyamukuru ry'umuyobozi wa RCF Nyunganira aratera intege urwaruka, na cyane aba bana bakiri bato bataragira kuco bigejeje ko, bakaba banavuye mu miryango ibayabaye ikunda gukomerwa n'ibikorwa byo gutanguza imyaka y'ishure. Akagira nti waruka mureme kandi mushikame ku gikorwa kiruta byose mukunda igihugu cyabibarutse, kugira ngo igihe muri ko murategwa intege n'ishirahamwe RCF Nyunganira, namwe muze mutera iteka igihugu cacu c'u Burundi mu kuba abana b'indero, abana b'urupfasoni, abana mushira mu ngiro ibyo abigisha banyu babasaba. Amakaye tuba tubahaye ntabwo ari amakaye yo kuja gucapamwo ibiteye isoni, ahubwo n'amakaye yo kugira ngo mwunguke ubumenyi, ejo namwe muze mutubere abatware mushobora kutuyobora kandi muri kwiterambere rirama. Abitabiriye ibyo bikorwa haba mu ntwaro canke mu mugambwe uri ku butegetsi bakengurutse ku bikorwa RCF Nyunganira iriko irarangura cane ibikorwa by'urukundo. Twabamenyesha ko ishirahamwe RCF Nyunganira ririko rirakora ibikorwa bidasanzwe mu bisata nka byose bigize ubuzima bw'igihugu, cane mu gufatana mu nda, aho iryo shirahamwe ryita cane ku bantu ba mikoro make mu kubaronsa uburaro, ibifungurwa, kwivuza ndetse no kwita kugwaruka ruri mu mashure rufisa mikoro make. Iryo shirahamwe kandi rirafasha cane imfubyi n'abapfakazi, eka rikaba rifise na microfinance, aho iyo microfinance iriko irafasha cyane abarimyi n'aborozi n'abafise imigambi itandukanye mu kubaronsa uburyo bwo bafasha gushika ku ihangiro ryabo. RCF Ijwi ry'Urwaruka FM.